Kobwatesia eserekari gosuguma emeroberi yaye korwa ase orogongo rwa Gusii, nigo baira ribaga riabo rituko ria rero na komoraria gose na koraria kwa okoboko yokorigia ekerogo kiobo MCA bwe ward y'Ekerenyo omosike Francis Amenya Ndubi ase egetii gi'esukuru y'oboroso ya Ikonge. Bakoragwa amo nomojumbe bw'ensemo y'ebunge ya North Mugirango Joash Nyamoko naboigo oyo Kitutu Chache North Japheth Nyakundi Amo nomobunge korwa South Mugirango Silvanus Osoro nigo baborire abanto korwa ase eward eye y'Ekerenyo ime y'ebunge ya North Mugirango bamoe amagoro omorwanereri Francis Amenya erio abakorere emeremo ase ensemo eyio. Omoriki oito Vincent Monda namange. Ne rituko ri'omoerio ase riria ekeombe ki'obochori amo ne chimbebe IEBC ebegete, ri'ogokoora goaka ekoko ye chikampeini ase obochori oboke obwo bogendererete ase chiwodi ao ao ime y'ense. Abarai b'eserekari ya Kenya Kwanza nabarabwo nigo bayerera erio koenekia buna tibari gosiekererwa batarakwana amo n'abanainchi. Kibare ase omoyega oyio, omosike Jerusha Momanyi nigo abasabire abaaki chikura baenekie buna nkorenda bare chikura chi'oria baakire amabuta. Inwe komogosoka moake ekura saa kumi na mbili, momanye gosoka isiko aaria, muna gotegereti ng'a chikura chiaito nchigendererete buya. Morende chikura chiaito, mochirende buya. Twaigwananire? Gati gati chikura tokobeka nechiamenyo, naende tobwate omonto onde? Intwe naba Francis Amenya, motoere chikura chionsi mobeke ime. Naki bateba? Abanto baminto buna mwaigure ase amarieta ngoroku Jafeth moka Nyakundi, inche nomochumba o Kitutu Chache North, Naende omogachi bw'ekiama eke kekorokwa ng'a UDA. Mwancheranire tobwate siamenya? Mwancheranire tobwate siamenya? Onde bwensi ore moyo atebe amina. Igo nkobwate inse tore amenya? Kabisa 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 gaki gaki motoriere gaki motong'aini gaki momoriere gaki momong'aini gaki gaki nkobasaba gaki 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 gaki. Omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro nigo nere asabire omosike Amenya kagochorwa akorere abanto b'eward y'Ekerenyo egasi naende tegemerie ekero bamochorire. Intwe igaa ikonge twacha kobatebia egento ekemo. Chikura motae totaete moe omogaka oyo oikaransete aria amenya. Nchiri konya mokomo inwe moe. Echinde totigere twamanyire naki tokochirigia. Next week naye okogenderera ne ewiki ende ne eyio ende. Otagenderereti ogochaka kwogererwa amatanga ekero kwaorokire. Abanto ebakogoseri tobeka Omong'iti mobuko, tochaka goteba ng'a bono inche ntete goikaransa bono nagungwarire. Narigereirie omong'ina obwate na omong'ina omwororo otaseri banto. Togoseri banto baba. Abanto tiga bache banywere ngori neba rikairo. Obogima obo nabo bore iga ase esiasa eye. Lasima oanche abanto tori konya kogwekong'ia. Abawakilishi b'abasubati korwa chikaunti chiaito chionsi chia Kisii na Nyamira naende mbaira ribaga na goakera ekoko eserekari y'omosike William Samoei Ruto ase omoyega oyio. Eri tebwati mabere. Korwa bono baka 2027 omonto obwate amabere neserekari ya Kenya Kwanza ekoba led na William Samoei Ruto. Intwe tokobasorora na gaki. Intwe etwateba iga, Botuko, mogaso, etore eserekari, naende ntori koboa. Nyamoko nasabe ere eriwei. Etransport yatoitire para ne chiaccident. Etrain etokobogoria emesigo twarwa Nairobi twacha twakora ebiasara. Gaki Ruto akabaa euniversity. Okay, abanto bagoteba etv ng'a euniversity ne right yaito. Inki Moi atarwerete euniversity Nyamira? Inki Kibaki atarwerete euniversity Nyamira? Uhuru nki atarwerete euniversity Nyamira? Gaki alafu Ruto otoire, rika togoteba rende mbuya mono, naende tomanye goteba ng'a eyio nehaki yaito. Inkorere igo onye mwanchete amenya. Gaki inkonyere rende amenya, reria amenya. Amenya! Amenya! Vincent Monda, Ensoko TV.